Helo, Megan Jones ydw i a dwi'n bennaeth ysgol isaf yn ysgol Gymraeg Pwll Coch yng Nghaerdydd. Yn ystod y flwyddyn diwethaf, i ni wedi agor cylch newydd sbon ar dir yr ysgol, sef cylch Meithrin Pwll Coch. A dwi hefyd yn berson gofrestredig ac yn ysgrifenyddes i'r cylch. Fe ddath y syniad i ni fel ysgol rhyw 2 flynedd yn ôl, ble wrth i ni edrych ar ein darpariaeth addysg cynnar yn yr ysgol, edrych ar y profiadau cynnar bydd yr plant yn derbyn ac yn enwedig trwy gyfrwng y Gymraeg. O'n i hefyd yn teimlo fydde fe o fydd i rieni bod ni'n gallu cynnig rhyw fath o ofal cofleidiol ble oedd y plant yn gallu treulio'r diwrnod ar yr ysgol, ar dir yr ysgol, naill ai yn y cylch yn y bore a dosbarth Meithrin yn y prynawn, neu'r ffordd arall rownd, ac yn amlwg yn gallu cael gofal dros ginio. Felly, ein man cychwyn ni oedd i gysylltu gyda'r mudiad Meithrin, a nath wedyn roi swyddog SAS i ni. A deud y gwir, pan ath y ferch hynna i'r ysgol, nath i ddim mynd i'r ysgol tan bod i yn y dosbarth derbyn, achos bod ni wedi gwneud penderfyniad i beidio anfon hir Meithrin, achos bod y trefniadau gofal yn mynd i fod chydig bach yn gymleth. Felly, pan ddoth i'n amser i'r ail fynd i'r Meithrin, am yn bod ni erbyn hynny'n rhan o gymuned yr ysgol, oedden ni yn awyddus iddi fynd i'r Meithrin, ond oedden ni'n sylweddoli falle bys chydig bach yn gymleth i ni am y flwyddyn honno. Felly oedden ni wrth yn boddau glywed bod na fwriad i agor cylch ar y safle, achos oedd y ddwy wedi bod mewn gofal mewn meithrinfa cyfrwng Cymraeg cyn mynd i'r ysgol, ac roedd hynny'n rhywbeth pwysig i ni. Ond cyn i'r cylch agor, doedd na ddim gofal cofleidiol cyfrwng Cymraeg ar gael ar gyfer yr ysgol. Oedd y swyddog SAS yn cynorthwyo ni gyda'r broses o sefydlu'r cylch, y broses o gofrestru gyda'r AGC, cynorthwyo ni gyda'r staffio, sicrhau cytundebau gyda'r staff, rhoi y wybodaeth yna i ni o ran polisïau, popeth oedd yr eisiau yn ei lle mwyn i ni agor y cylch yn llwyddiannus. Mae'r cefnogaeth rydyn ni wedi dderbyn o'r cynllun a'r swyddog sefydlu a symud wedi bod yn ardderchog. Rydyn ni wedi dderbyn cefnogaeth ariannol a gweinyddol. Heb y gefnogaeth fydden ni wedi brwydro i sefydlu cylch newydd. Mae'r cefnogaeth ariannol wedi fy ngalluogi i a'r staff i prynu dodrefn, cyfarpar a phopeth sydd angen arno ni i ofalu a dysgu'r plant yn yr ardal. Mae'r cefnogaeth gweinyddol wedi golygu fy mod i fel arweinydd a'r pwyllgor byth wedi teimlo ar ben ein hunan. Rydym ni fel cylch a fi fel arweinydd yn ddiolchgar iawn i cael y cefnogaeth ac yn gwerthfawrogi mewnbwn yn y cynllun yn fawr. Agorodd cylch Meithrin Pwll Coch ar yr 8 ar 20 2020. Rydym ni ar agor 5 diwrnod yr wythnos, dydd Llun i dydd Gwener, ac mae ein sesiynau ni yn rhedeg o 9 o gloch tan 12:30 yn y bore, ac o 12:45 tan 1:45 yn y prynhawn. Rydym yn cynnig gwasanaeth clofleidiol, clwb cinio, o 12:30 tan 12:45. Ar hyn o bryd, rydym yn derbyn plant o 2 mlwydd oed, felly mae plant yn gallu dechrau gyda ni yn syth ar ôl troi yn 2. Mae rhan fwyaf o'r plant ni yn mynychu'r cylch a chlwb cinio naill ai cyn neu ar ôl mynychu'r feithrin yn ysgol Gymraeg Pwll Coch. Fel arfer, bydd plant yn aros yn y cylch tan eu bod nhw'n symud mlaen i oed derbyn y tymor ar ôl iddyn nhw droi yn 4. Mae'r cylch wedi bod yn berffaith i ni, a da ni mor falch bod ni wedi llwyddo i fanteisio'r peth leni, bod wedi agor mewn pryd, a mae'r ferch wedi setlo yn wych yna, achos wrth gwrs mae pawb yn mynd â fe gilydd o'r dosbarth, mae'n nabod pawb yn barod, mae hi wedi cymryd at y staff a wedi cymryd at y lleoliad newydd yn dda iawn, a mae hi wrth ei bodd. Felly mae'n lot haws wrth gwrs nag os hi'n cael ei ffigo fyny ac yn mynd i leoliad gwahanol, mynd at griw gwahanol y blant. Dwi'n meddwl falle fysa wedi cymryd chydig bach hirach i ddod i arfer efo trefniant felly. Felly mae wedi gwneud byd o wahaniaeth i ni fel teulu ac mae wedi bod yn wych i'r ferch. Felly da ni'n hapus iawn.
Croeso cymryd i pennaeth Ysgol Gymraeg Pwll Coch yng Nghaerdydd. Rydyn ni'n ffodus iawn yma ym Mhwll Coch i gael cylch meithrin Pwll Coch ar y safle'r ysgol, a hynny yn amlwg am amrywiol resymau. Yn gyntaf, yn amlwg mae e'n datblygu sgiliau ieithyddol Cymraeg ein disgyblion ieuengan ni yn y gymuned. Mae e'n sicrhau bod yna gyswllt cadarn rhwng y cylch meithrin a'r dosbarthiadau meithrin yn ein hysgol ni, a hefyd mae'n cynnig darpariaeth cofleidiol dros amser cinio ar gyfer y plant sydd yn apelio'n fawr iawn i'n rhieni ni ac sy'n golygu bod y plant yn gallu fod mewn amgylchedd cyfrwng Cymraeg trwy gydol y dydd, boed yn y meithrin, yr ysgol yn y bore neu'r prynhawn, a'r cylch meithrin wedyn ar yr amser yn gwrthwyneb i hynny. Mae cael cylch meithrin Pwll Coch wedi cael effaith gadarnhaol iawn ar y disgyblion ac ar yr ysgol yn ein cymuned ni yma ym Mhwll Coch. I ni yn gweld bod safonau dysgu yn disgyblion ieuengan ni sy'n dechrau yn yr ysgol yn gwella. Hefyd eu sgiliau ieithyddol nhw yn y Gymraeg a'r cyfleoedd ehangach sydd ar gael iddyn nhw i ddefnyddio ac ymarfer eu Cymraeg yn ystod eu hamser yn y cylch meithrin, a hefyd yn y nifer o blant a teuluoedd sydd yn dewis i barhau mewn addysg cyfrwng Cymraeg yn ein hysgol ni. Felly mae yna nifer o bethau da o ran cael cylch meithrin Pwll Coch ar ein safle ni, a i ni'n ddiolchgar iawn.